game malu né. Ini sing menang-menang. Ini harus booyah né. Mana ké main? Main apa, Cito? Né, game kuangan pintu. Ah, game kuangan pintu. Mana ada makanan? Uyut saja, siap, pang booyah né. Kira-kira kan booyah ngendok don gaji. Apa tuh? Bengkeng sini. Tadi kéné ci main sing ba booyah-booyah. Ada mau di mana? Nah, nah, ada pada mana, Bang Alang? Jepet, mampus lu, headshot, macam tai. Ah, mampus lu. Approximately 10 hours later. Eh, lu juga mana main game? Jinang nah, ya, gak kamu malu nah. Apa tuh? Nah, jinang doang. Apa banyak gila mana tuh nah? Wih, minuman no. Tegak. Gila lah sana nah. Adi medikang né. Emang né apa tuh? Né panyuan sampi, awan pestisida. Wah, panyuan sampi. Wah.